El trueno retumbó como un rugido de toro herido en las entrañas de Pamplona, y en ese instante Gabriela me miró con ojos que ya no eran míos. Julia, no puedo más con esta farsa, susurró, su voz quebrada por el viento que azotaba las murallas antiguas, mientras el anillo que yo le había dado rodaba por el empedrado húmedo como una lágrima de plata perdida. Mi corazón se partió en dos, no por el frío de la noche navideña, sino porque en ese momento supe que la mujer que me había llamado esposa en la penumbra de nuestra alcoba compartida, ahora era una extraña forjada en el fuego de la herencia que la reclamaba. Me llamo Julia, y en los días más luminosos de mi juventud, creí que el amor era un río caudaloso que nos arrastraba a Gabriela y a mí hacia un mar de promesas eternas. Nací en las afueras de Pamplona, en un barrio obrero donde el olor a pan recién horneado se mezclaba con el eco distante de los Sanfermines, esa fiesta loca que enciende la ciudad como un fuego de artificio. Mi madre, una viuda de manos callosas que cosía trajes de luces para los toreros, me enseñó que el amor verdadero no pide permiso, pero duele como un cuerno clavado en el alma. Yo, con mis 25 años entonces, trabajaba en una librería polvorienta del casco viejo, rodeada de tomos amarillentos de Lorca y Unamuno, soñando con palabras que curaran las grietas de mi soledad. Gabriela irrumpió en mi vida como un torbellino de julio, durante las fiestas de San Fermín. Era el año 2015 y la plaza del castillo bullía de blanco y rojo, con el vino derramándose como sangre festiva sobre las camisas empapadas. Yo había escapado de la multitud, buscando refugio en la librería, cuando ella entró empapada, riendo con esa carcajada que parecía desafiar al cielo tormentoso. Tenía 22 años, cabello castaño corto que se pegaba a su cuello como alas de cuervo mojado, y ojos verdes que brillaban con la picardía de quien ha nacido para romper reglas. Perdón por el diluvio particular, dijo sacudiendo su pañuelo rojo como si invocara a los espíritus de la fiesta. Yo, torpe con las palabras como siempre, le ofrecí un libro seco y un té caliente, y así empezó todo. Una conversación sobre los versos prohibidos de Federico, sobre cómo el amor en España siempre ha sido un secreto a voces, especialmente para nosotras, dos mujeres que osábamos mirarnos más allá de la amistad. Aquella noche, bajo los fuegos artificiales que estallaban sobre la catedral, nos besamos por primera vez. Fue un beso robado, urgente, con el sabor a sangría y a rebeldía en los labios. «Eres mi mulata de tallapiedra», me susurró, citando a Lorca con esa voz ronca que me erizaba la piel. Aunque ninguna de las dos éramos de origen gitano, era su forma de decir que en mí veía la pasión salvaje que España esconde bajo sus mantillas. Gabriela era de una familia acomodada de Logroño, pero huía de ellos como de la peste. Su padre, un viñedo dueños con raíces en la aristocracia riojana, la había enviado a Pamplona para enderezar su espíritu rebelde tras un escándalo en la universidad, un amorío con una profesora que había terminado en portadas de periódicos sensacionalistas. No entienden, Julia. Para ellos el amor es un contrato, no un incendio. Y yo, ingenua, creí que juntas apagaríamos ese incendio con nuestras propias llamas. Los meses siguientes fueron un idilio tejido con hilos de lana navideña y paseos por el río Arga, donde las hojas otoñales caían como confesiones susurradas. Alquilamos un piso diminuto en la calle San Nicolás, con vistas a las murallas que nos protegían como guardianes mudos. Allí, en las noches frías de invierno, Gabriela me llamaba a esposa, en la intimidad de nuestra cama, un juramento privado que sellaba con besos suaves en la frente. Hablábamos de futuro, una boda discreta en algún rincón de Andalucía, adopción de niños huérfanos de las fiestas, una vida lejos de los juicios de la sociedad navarra, aún teñida de conservadurismo católico. Pero bajo esa ternura, ya se filtraban las primeras grietas. Cartas de su familia llegaban como cuervos mensajeros, exigiendo su regreso. «Ignóralas», le decía yo quemándolas en la chimenea improvisada. Ella sonreía, pero sus ojos se nublaban, como si un secreto pesado le oprimiera el pecho. El primer conflicto estalló en primavera, durante la Semana Santa. Gabriela recibió una llamada que la dejó pálida como un sudario. Su madre había muerto de repente, un infarto en las viñas familiares. Voló a Logroño esa misma noche y yo me quedé en Pamplona, mordiendo las uñas hasta sangrar, imaginando lo peor. Regresó 3 días después con un collar de perlas en el cuello y una herencia que mencionó de pasada: «No es nada, Julia. Solo dinero sucio de viñedos que explotan a los jornaleros». Pero algo había cambiado. Sus besos eran más urgentes, como si temiera que se evaporaran, y empezó a hablar de estabilidad, con un tono que no reconocía. «Podríamos viajar, amor. París, Roma.
Dejar esta ciudad de toros y crucifijos. Yo asentí, pero en mi interior, una voz susurraba, ¿y si el dinero era un toro que la embestía en secreto? Aquella noche, mientras la lluvia golpeaba las tejas, le confesé mi mayor miedo, el de perderla por las sombras de su pasado. Ella me abrazó jurando que nada nos separaría. Eres mi hogar, Julia. Pamplona es nuestra catedral, y yo soy tu devota. Creí en sus palabras, como se cree en el milagro de un encierro sin cornadas. Pero el destino, caprichoso como el viento siroco, tenía otros planes. Poco después llegó la carta que lo cambió todo. Su padre, el viejo patriarca, le ofrecía no solo la herencia completa, millones en tierras y bodegas, sino también una posición en el consejo familiar, a condición de que se casara bien y cortara lazos con esos vicios modernos. Gabriela la rompió frente a mí, pero el daño estaba hecho. Sus ojos, aquellos ojos verdes que me habían cautivado, ahora reflejaban una tormenta interna que ni siquiera yo podía calmar. Los días se volvieron un baile precario sobre el filo de una navaja. Gabriela empezó a salir más, a reuniones de negocios en Logroño que se extendían hasta el amanecer. Yo, celosa y herida, revolvía sus cajones buscando pruebas de traición, encontrando solo facturas de trajes caros y un viejo álbum de fotos donde ella posaba con una sonrisa infantil junto a su madre, antes de que el cáncer se la llevara. Es solo estrés, mi amor, me decía, besándome la nuca mientras preparaba la cena. Pero yo sentía el frío colándose por las rendijas, como el aliento de un fantasma. Una noche, durante una discusión acalorada, la primera de muchas, le grité, ¿quién eres tú ahora, Gabriela? ¿La chica que corría conmigo por las calles en fiestas, o la heredera que finge ser libre? Ella se derrumbó en llanto confesando que su padre la chantajeaba con desheredarla si no rompía conmigo. Te amo, Julia, pero el dinero es una cadena que me ata a la tumba de mi madre. Aquellas palabras me helaron la sangre. ¿Amor o lealtad filial? El conflicto me desgarraba y en mi mente las imágenes de toros enfurecidos embistiendo barreras se superponían a nuestra historia. Intentamos resistir. Planeamos una huida a Barcelona, donde el amor entre mujeres florece como jazmines en las ramblas. Vendí libros de mi herencia personal, regalos de mi madre, para comprar billetes de tren. Pero en la estación, con las maletas a cuestas, Gabriela vaciló. Un día más, Julia. Solo uno para firmar unos papeles. Ese un día más se convirtió en semanas de silencio, roto solo por mensajes evasivos. ¿Estoy bien, amor? Pronto. Mi corazón latía al ritmo de las campanas de la catedral, contando las horas de ausencia. Pamplona, mi amada ciudad de piedra y pasión, se volvió una prisión de recuerdos, cada esquina evocaba su risa, cada puente sobre el Arga su promesa de eternidad. Cuando finalmente regresó, no era la misma. Llevaba un traje sastre gris perla, cabello peinado en un moño severo, y en su dedo, un anillo de oro que no era el nuestro. Es de la familia, murmuró, evitando mi mirada. Aquella noche en nuestra cama que olía a ausencia, me contó la verdad a medias, había aceptado la herencia para proteger el legado, pero juraba que era temporal. Seremos ricas juntas, Julia. Podremos casarnos en secreto, vivir sin miedos. Yo quise creerle, pero el veneno de la duda ya corría por mis venas. El primer beso después de su regreso fue dulce, pero amargo como el vino agrio de una cosecha fallida. Los veranos en Pamplona son un horno de tentaciones, donde el sol besa la tierra hasta que ésta suda promesas de vendimia. Aquel año 2016, Gabriela y yo intentamos reconstruir nuestro nido con los escombros de la confianza rota. Ella había empezado a trabajar en la filial familiar en la ciudad, un puesto consultivo que la mantenía ocupada con reuniones en salones de caoba y vinos de reserva. Yo seguía en la librería, pero ahora mis lecturas se teñían de cínica. Releía La casa de Bernarda Alba de Lorca, viendo en Adela un reflejo de mi propia rebeldía asfixiada. El amor es un lujo que no todos pueden permitirse, le dije una tarde, mientras paseábamos por el parque de la Taconera, donde los pavos reales desplegaban colas como abanicos de duquesa. Gabriela reía, pero su risa sonaba hueca, como eco en una bodega vacía. No seas dramática, mi poeta. Mira, hasta los cisnes aquí se aman sin pedir permiso. Señalaba el estanque donde un par de aves blancas nadaba en círculos eternos. Yo la besaba entonces, aferrándome a su calor como a un salvavidas en el Arga crecido. Pero las grietas se ensanchaban.
Su teléfono vibraba constantemente con notificaciones de tíos, socios de negocios, decía, y yo, en mi paranoia creciente, imaginaba amantes masculinos impuestos por su padre, un casamiento forzado para limpiar su imagen. El secreto que ella guardaba, o eso creía yo, era una bomba de relojería. Había firmado un contrato nupcial con un viñatero de Zaragoza, un tal Ignacio. Un hombre anodino de 35 años con bigote recortado y ambiciones de expandir el imperio familiar. No era amor, me confesaría después, sino supervivencia. Si no lo hago, padre venderá las tierras a corporaciones que arrasarán con los jornaleros, como lo que pasó en mi infancia. Pero en ese momento, yo no lo sabía. Vivía en un limbo de sospechas, donde cada caricia de Gabriela se sentía como una despedida disfrazada. Intentamos terapia a una consejera progresista en el centro de la ciudad que nos hablaba de límites emocionales y empoderamiento queer en la España posfranquista. El amor no es posesión, nos decía, con su acento andaluz suave como aceite de oliva. Gabriela asentía, tomando notas en un cuaderno de cuero caro, pero yo veía cómo sus ojos se desviaban hacia la ventana, hacia las murallas que simbolizaban las barreras invisibles de su linaje. Una sesión, en un arrebato, le grité: ¿por qué no lo dejas todo? ¿Por qué el dinero vale más que nosotras? Ella se levantó, lágrimas surcando su rostro como ríos en miniatura. Porque soy su hija, Julia. Y tú no entiendes lo que es cargar con un fantasma. Salió dando un portazo, y yo me quedé allí, sintiendo el peso de un malentendido que nos ahogaba a ambas. La reconciliación vino con los Sanfermines de nuevo, esa fiesta que nos había unido y ahora amenazaba con desgarrarnos. Vestidas de blanco y rojo corrimos juntas por las calles estrechas, el vino fluyendo como sangre en las venas de la multitud. Por un momento, bajo el estruendo de los cohetes, fuimos libres. Ella me tomaba de la mano, gritando «Viva San Fermín», con la garganta en llamas, y yo sentía que el toro de la tradición no nos alcanzaría. Pero al amanecer, en una paella improvisada en la plaza, un primo suyo apareció, ebrio y jactancioso: «Gabriela, el viejo está furioso. ¿Cuándo traes a Ignacio a la finca? Necesitamos herederos legítimos». Ella palideció empujándolo lejos, pero el daño estaba hecho. Yo, herida en lo más hondo, la confronté en nuestro piso: «Ignacio. ¿Quién demonios es ese?». Lágrimas y gritos llenaron la noche. Ella confesó a medias, diciendo que era un compromiso de conveniencia, no más. «Te amo a ti, Julia. Esto es solo papel mojado». Pero para mí, era una traición, un cuchillo envuelto en seda. El conflicto escaló a un punto de no retorno. Empecé a beber más, sola en la librería después del cierre, hojeando diarios de mujeres lesbianas del siglo XIX en España, mártires de un amor silenciado. Mis amigas, un círculo de artistas queer en el barrio de Milagrosa, me advertían: «Gabriela ha cambiado, Julia. El dinero la está corrompiendo como el moho a las uvas». Yo las ignoraba, aferrada a la ilusión de que podíamos salvarnos. Pero el secreto se filtró como vino de una barrica rota. Una noche encontré en su bolso una invitación grabada a una fiesta de compromiso en Logroño. El nombre de Ignacio en letras doradas me golpeó como una cornada. Corrí a la calle bajo la luna llena que iluminaba las murallas como un testigo mudo, y lloré hasta que el alba me encontró exhausta. Gabriela regresó al amanecer, oliendo a jazmín y a culpa. «Es una farsa, amor. Firmaré el divorcio ficticio después». Pero sus palabras sonaban a excusa, y en mi furia, le lancé el anillo que nos unía: «Eres una cobarde. Me llamas esposa y planeas casarte con un extraño». Ella se arrodilló, suplicando, y en ese momento de debilidad, nos amamos con una intensidad desesperada, como si el acto pudiera borrar la traición. Pero al día siguiente el abismo se profundizó. Su padre, enterado por chismes familiares, la convocó a la finca. Yo insistí en ir con ella, pero Gabriela me detuvo: «Es peligroso, Julia. Él es como un toro viejo, ciego de rabia». Fui de todos modos, escondida en el asiento trasero del coche, mi corazón latiendo al ritmo de las ruedas sobre la autopista. La finca era un paraíso maldito, viñedos interminables bajo el sol implacable, con jornaleros encorvados como sombras de la miseria. Gabriela y su padre discutían en el porche, voces elevadas como truenos. «Has deshonrado el nombre. Esa mujer te ha envenenado», rugía él, un hombre de 60 años con rostro surcado como corteza de roble. Ella respondía con fuego: «El deshonor es tuyo, padre.
Chantajearme con el amor de mi vida. Yo, oculta tras un rosal espinoso, sentí una oleada de esperanza. Pero entonces él sacó la carta mayor: si eliges a esa librera, te desheredo. Y no solo a ti, venderé todo, dejando a los trabajadores en la calle. ¿Quieres su sangre en tus manos? Gabriela vaciló, su silueta recortada contra el horizonte, y en ese silencio eterno, supe que el conflicto la había quebrado. Regresamos a Pamplona en mutuo silencio, el coche convertido en una tumba rodante. Aquellas semanas fueron un torbellino de decisiones imposibles. Gabriela oscilaba entre la lealtad familiar y nuestro amor, noches de insomnio donde me abrazaba susurrando perdóname, y mañanas de frialdad donde planeaba la boda con Ignacio como un ritual pagano. Yo, consumida por el resentimiento, empecé a distanciarme, salía con mis amigas a bares lesbianas en el extrarradio, bailando al ritmo de flamenco moderno para ahogar el dolor. Déjala ir, me decían ellas, pero mi alma gritaba lo contrario. El malentendido se profundizó cuando Gabriela interpretó mi ausencia como indiferencia. Si me amas, lucha por mí, me reprochó en una carta que dejó sobre la mesa. Yo respondí con rabia: tú eres la que lucha por dinero, no por nosotras. El abismo crecía, y Pamplona, con su mezcla de devoción y barbarie, parecía burlarse de nuestra tragedia. Un atardecer de otoño, mientras las hojas de larga teñían el río de oro y rojo, Gabriela me pidió una tregua. Hablemos como en los primeros días, dijo extendiendo una mano. Paseamos por las murallas, el viento quería ecos de campanas lejanas. Allí, bajo el cielo que se oscurecía como un presagio, me confesó el secreto completo: no solo el compromiso, sino un aborto forzado en su juventud, oculto por la familia para proteger la reputación. Por eso huyo del dolor, Julia. El dinero es mi armadura contra más pérdidas. Lágrimas rodaron por mis mejillas, la abracé sintiendo su vulnerabilidad como un bálsamo. Por un momento el amor renació profundo y humano, teñido de la empatía que solo las heridas compartidas forjan. Pero la paz fue efímera. La boda se acercaba y con ella, el inevitable choque. Ignacio, el prometido fantasma, visitó Pamplona para conocer a la familia. Lo vi de lejos, un hombre corpulento con sonrisa de vendedor de vinos, ignorante del torbellino que lo precedía. Gabriela lo presentó como un socio, pero sus ojos suplicaban silencio. Esa noche, en la cena forzada en un restaurante del casco viejo, el conflicto estalló. Borracha de Rioja, le espeté a Ignacio: ¿sabes que tu novia me ama a mí? El silencio cayó como una guillotina. Gabriela palideció, su padre, presente por sorpresa, la arrastró fuera, gritando improperios que resonaban en las piedras medievales. Eres una vergüenza para Navarra, bramó. Yo huí, el corazón hecho trizas, sabiendo que había precipitado el caos. El invierno de 2016 azotó Pamplona con un frío que calaba hasta los huesos, como si la ciudad misma conspirara para congelar nuestros destinos entrelazados. Después del escándalo en el restaurante, Gabriela desapareció por días, recluida en la finca familiar bajo la vigilancia de su padre y una tía devota que rezaba rosarios por su redención. Yo, sola en nuestro piso que ahora olía a abandono, a libros mohosos y a cenas frías, me sumergí en un pozo de autocompasión y rabia. Llamadas a su teléfono iban al vacío, mensajes devueltos con excusas: necesito tiempo, Julia. Por favor, entiende. ¿Entender? ¿Cómo comprender que el amor de mi vida elegía cadenas doradas sobre nuestra libertad? Mis días se volvieron un ritual de supervivencia. Abría la librería al amanecer, recomendaba novelas de amor trágico a clientas que ignoraban mi tormento, y por las noches, escribía cartas que nunca enviaba, derramando tinta como sangre sobre el papel. Querida Gabriela, en las murallas de esta ciudad, donde los reyes medievales juraban lealtad eterna, tú me juraste lo mismo. ¿Dónde quedó esa promesa, ahogada en el vino de tus antepasados? Una amiga, la pintora Elena, una lesbiana de 50 años con dreadlocks plateados y un estudio lleno de retratos queer, me arrastró a un taller de arte-terapia. Pinta tu dolor, Julia, me dijo entregándome un lienzo en blanco. Mis trazos fueron rojos y negros, toros enfurecidos embistiendo a una figura femenina acorralada. Es ella, confesé, y Elena asintió: el arte libera lo que el amor encadena. Mientras tanto, los rumores corrían por Pamplona como el viento del norte: la heredera de los viñedos se casa por conveniencia, chismeaban en los mercados. Su padre, astuto como un zorro en la niebla, había filtrado la historia para aislarla, pintándola como la víctima de influencias externas.
Yo era esa influencia, la librera perversa que corrompía a la doncella noble. El malentendido se extendió como niebla, amigas comunes me evitaban, susurrando que Gabriela me había dejado por un hombre decente. En una noche de insomnio hackeé su email, un acto de desesperación que ahora lamento, encontrando correspondencia con Ignacio, cartas frías, contractuales, pero salpicadas de ternura fingida. Te esperaré, mi futura esposa, escribía él. Mi estómago se revolvió, borré todo en un arrebato, imaginando que así borraba la traición. La primera grieta en su armadura llegó con una carta manuscrita, entregada por un mensajero anónimo en la librería. Julia, mi alma, cada noche en esta casa que me asfixia, sueño con tus ojos marrones, con el calor de tu piel contra la mía. El compromiso es una prisión, pero por ti romperé las rejas. Espérame en el puente de Santo Domingo al atardecer del viernes. Te amo, tu esposa eterna. G. Lágrimas empañaron la tinta, corrí a ese puente donde el Arga fluía perezoso bajo puentes de piedra, testigos de amores pasados. Ella llegó envuelta en un abrigo negro, rostro demacrado por noches sin dormir. Nos abrazamos bajo la luz dorada del ocaso, y en ese instante el mundo se redujo a nosotras, sus labios en mi cuello, susurrando perdóname. He hablado con padre, dijo. Le dije que no me casaré sin ti. Pero él amenaza con todo, el dinero, la finca, incluso con denunciarte por acoso si insisto. El conflicto nos envolvió como una manta de espinas. Paseamos por el río planeando la huida definitiva, venderíamos lo poco que teníamos, nos mudaríamos a Madrid, donde la comunidad LGBT era un faro en la oscuridad postfranquista. Allí podremos ser nosotras sin máscaras, soñaba yo, tejiendo visiones de cafés bohemios y bodas civiles. Gabriela asentía, pero su voz temblaba, y los jornaleros. Si vendo mi parte, los despiden. Es su sustento, Julia. Ahí radicaba la profundidad de su dilema, no solo herencia, sino responsabilidad humana, un lazo con la tierra que la había parido. Yo, egoísta en mi dolor, presionaba, elige, Gabriela. Amor o culpa. Ella lloraba, y en esas lágrimas veía el abismo de su alma dividida. La calma duró poco. Una semana después, durante la romería de San Fermín Chico, esa fiesta menor que anticipa la grandeza de julio, su padre irrumpió en Pamplona con séquito, Ignacio a su lado, como un perrito faldero, y abogados con maletines relucientes. Me encontraron en la plaza del ayuntamiento, rodeada de danzas folclóricas y pañuelos rojos ondeando como banderas de rebelión. Señorita, me espetó el viejo, voz como grava, aléjese de mi hija, o la arruinaré. Esta ciudad no tolera escándalos como el suyo. Ignacio, torpe, añadió, Gabriela necesita estabilidad, no experimentos. Mi sangre hirvió, respondí con la furia de una torera acorralada, ella no es su propiedad, ni suya. Es mía, y del amor que ustedes nunca entenderán. La multitud murmuró, algunos aplaudiendo mi audacia, otros cruzando miradas de desaprobación conservadora. Gabriela, alertada, llegó corriendo, interponiéndose como un escudo humano. Basta, padre. Julia es mi vida. El enfrentamiento fue épico, gritos que ahogaron la música de Chistularis, lágrimas que surcaron rostros endurecidos por el sol navarro. Él la abofeteó, un golpe seco que resonó como un trueno, y en ese instante el mundo se detuvo. Yo me lancé hacia él, pero Gabriela me detuvo, no, amor. No te rebajes. Su padre se marchó profiriendo maldiciones, que desheredaré al amanecer. Y que Dios te perdone. Aquella noche en nuestro piso Gabriela se derrumbó en mis brazos, confesando el secreto más oscuro, años de abuso emocional, su madre muriendo en silencio para no molestar al patriarca. Por eso acepté el compromiso, para liberarla en la muerte pagando su deuda con lealtad. Mi corazón se partió por ella, la mecí como a una niña, susurrando promesas de sanación. Pero el karma de los secretos es cruel. Al día siguiente un periódico local, manipulado por influencias familiares, publicó un artículo difamatorio, escándalo en la alta sociedad navarra, heredera y su amante librera enredadas en vicio y chantaje. Fotos borrosas de nosotras besándonos en el parque, testimonios falsos de vecinos ofendidos. Pamplona, mi refugio, se volvió un nido de víboras, clientas abandonaron la librería, amigos se distanciaron por miedo al escándalo. Yo, marcada como la seductora, recibí amenazas anónimas, vete, pervertida, o te echamos como a una gitana.
Gabriela, devastada, puso casarnos de inmediato en un ayuntamiento discreto. Que el mundo sepa, dijo con fuego en los ojos. Pero el miedo la frenaba, ¿y si nos separan? ¿Y si pierdo todo, incluyéndote a ti? El clímax se gestó en la víspera de Navidad, cuando la nieve cubrió las murallas como un velo de pureza fingida. Gabriela me invitó a la finca para una confrontación final. Ven, Julia. Es hora de elegir. El viaje fue un calvario, el tren serpenteando por viñedos dormidos, mi mente bullendo con escenarios catastróficos. Al llegar, la casa señorial era un mausoleo de opulencia, candelabros de cristal, retratos de ancestros con miradas acusadoras. Su padre nos esperaba en el salón, flanqueado por Ignacio y un notario. Firma esto, Gabriela, ordenó, deslizando papeles que cedían la herencia a cambio de silencio eterno. Ella miró los documentos, luego a mí, y en sus ojos vi la tormenta, amor versus legado, libertad versus culpa. Te elijo a ti, murmuró, rasgando los papeles con manos temblorosas. El salón estalló en caos, su padre rugiendo como un toro herido, Ignacio balbuceando protestas, yo abrazándola mientras el mundo se desmoronaba. Pero el giro inesperado vino de la nada. La tía devota, esa mujer de rosario perpetuo, se levantó y confesó, basta de mentiras. Yo fui como vosotras en mi juventud. Amé a una mujer, y tu madre lo sabía. Por eso te protegió, Gabriela. Lágrimas colectivas, un abrazo improbable. El padre, atónito, se hundió en un sillón, murmurando Dios mío. Por un instante el perdón pareció posible, un bálsamo humanitario en la herida abierta. Regresamos a Pamplona esa misma noche, nevando copos que borraban el pasado. En el puente de Santo Domingo, bajo la luna, nos prometimos de nuevo, esposas en el alma, hasta que la muerte nos separe. Pero el eco de la traición persistía, un susurro que me impedía dormir. ¿Era real esta redención, o solo un respiro antes de la siguiente cornada? La primavera de 2017 trajo a Pamplona un renacer engañoso, cerezos en flor a lo largo de larga, procesiones de Semana Santa que desfilaban con pasos de Virgen doliente y nosotras, Gabriela y yo, intentando tejer un tapiz de normalidad sobre las cicatrices frescas. La confrontación en la finca había fracturado el imperio familiar, su padre, humillado por la revelación de la tía, cedió parte de la herencia, no todo, pero lo suficiente para una vida modesta. Vendió viñedos periféricos a cooperativas justas, asegurando el pan de los jornaleros, y Gabriela, liberada a medias, renunció al consejo para dedicarse a una ONG de derechos LGBT en Navarra. Es mi expiación, me dijo con esa sonrisa vulnerable que aún me desarmaba. Yo reabrí la librería con un rincón dedicado a autoras lesbianas españolas, Carmen Laforet, Emilia Pardo Bazán en sus cartas ocultas, y juntas soñábamos con un futuro sin sombras. Pero los fantasmas no se desvanecen con la luz del alba. El malentendido persistía en las grietas de nuestra intimidad, yo, marcada por la traición, cuestionaba cada ausencia suya, ella, cargando la culpa filial, se retraía en momentos de silencio acusador. Confía en mí, Julia, suplicaba durante nuestras cenas a la luz de velas, donde el vino Rioja evocaba tanto pasión como dolor. Intentamos rutinas sanadoras, clases de salsa en un centro cultural queer, donde sus caderas se movían con gracia felina y yo la seguía torpe, riendo hasta las lágrimas. Somos un baile imperfecto pero nuestro, decía ella, y por instantes lo creía. Sin embargo, el pasado acechaba. Ignacio, el exprometido, enviaba cartas venenosas, acusándola de locura temporal y amenazando demandas por daños emocionales. Su padre, aunque reconciliado a regañadientes, visitas tensas con café amargo y silencios pesados, murmuraba en las cenas familiares: el dinero cambia a la gente, Gabriela. No lo desperdicies en ilusiones. El conflicto resurgió con virulencia en junio, cuando los Sanfermines se acercaban como un toro inexorable. Gabriela, ahora activista, organizaba un evento paralelo, una marcha por los derechos queer durante la fiesta, desafiando la tradición machista con banderas arcoíris ondeando entre pañuelos rojos. Será nuestra victoria, proclamaba, ojos brillantes de idealismo. Yo apoyaba, pero el miedo me roía. Pamplona, con su devoción a San Fermín y su catolicismo arraigado, no perdonaba transgresiones. Recuerda el escándalo, le advertía, evocando titulares que aún dolían. Ella me besaba la frente: el amor es la mejor cornada, amor. Nos hará invencibles.
La marcha fue un torbellino de color y coraje, 100 almas, mujeres, hombres, no binarios, serpenteando por el casco viejo cantando himnos de igualdad al ritmo de chistularis adaptados. Gabriela lideraba, megáfono en mano, voz resonando contra las murallas por un Pamplona de todos, no de unos pocos. Yo marchaba a su lado, corazón hinchado de orgullo, pero entonces el caos estalló. Un grupo de ultraderechistas, ebrios de cerveza y odio, cargó contra nosotras, insultos homofóbicos lloviendo como piedras, un lanzamiento de botellas que rozó la cabeza de Gabriela. En el tumulto la perdí de vista, grité su nombre empujando cuerpos sudorosos, hasta hallarla acorralada en un callejón, un matón de rostro enrojecido alzando el puño. Sin pensarlo me interpuse, tócala y te mato, rugí, mi voz un eco de la furia contenida. El golpe cayó sobre mí, no sobre ella, un puñetazo en la mejilla que me lanzó al empedrado, el mundo girando en rojo y negro. Gabriela chilló apartando al agresor con uñas y dientes, mientras la policía, lenta como siempre en estos lazos, dispersaba la turba. En el hospital con la cara vendada y el orgullo magullado, ella se derrumbó a mi lado. Perdóname, Julia. Mi ambición nos ha herido. Lágrimas suyas mojaron mi mano. En ese cuarto estéril, bajo el zumbido de fluorescentes, nos prometimos honestidad absoluta. No más secretos, juramos, sellando con un beso salado de dolor compartido. Pero el verdadero alto trineo llegó semanas después, en una noche de julio sofocante. Gabriela recibió una llamada de su tía. El padre había sufrido un derrame grave en la finca. Ven, hija. Es tu sangre, imploró la voz al teléfono. Ella colgó pálida como un sudario y me miró con ojos suplicantes. Debo ir, Julia. No por el dinero, sino por él. El viejo conflicto renació, lealtad familiar o nuestra frágil paz. Ve, le dije, voz quebrada, pero regresa entera. La vi partir en el coche familiar, silueta recortada contra el atardecer sangriento, y el vacío me devoró. Horas después, un mensaje: está estable pero pide verte. Dice que quiere arreglar las cosas. Dudé, herida aún por su bofetada pasada, pero el amor, ese tirano caprichoso, me impulsó a Logroño. La finca bajo la luna llena era un laberinto de sombras, viñedos susurrando secretos al viento. En la habitación del enfermo su padre yacía frágil, tubos serpenteando como vides marchitas. Julia, croó voz rasposa, la he tratado mal. A ti, a ella. El orgullo es un veneno peor que el vino agrio. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, extendió una mano temblorosa. Cuida de mi Gabriela. Ella es el mejor legado que dejo. El perdón fluyó como un río desbordado, abracé a su hija, que sollozaba en silencio, y en ese momento, la familia rota se recompuso en hilos humanos, frágiles pero reales. Regresamos a Pamplona cambiadas con el peso aligerado, planeando una boda discreta en la catedral, no por ironía, sino por reclamar el espacio sagrado. Sin embargo, la vida, como los encierros, reserva sorpresas. En agosto, durante un viaje a las playas de San Sebastián, Gabriela confesó un último secreto: estaba embarazada, no de Ignacio, un eco de aquel compromiso fallido, sino de una donación anónima que había planeado en secreto para darnos una familia. Quería sorprenderte, dijo, mano en el vientre a un plano. Alegría y pánico me invadieron, madres en una España que aún juzga. El conflicto interno bulló, mi miedo a la maternidad, su anhelo de legado propio. Discutimos bajo las olas vascas, voces ahogadas por el mar. Es demasiado pronto, grité. Es nuestra esperanza, replicó ella. La reconciliación vino en una cala escondida, besos salados sellando un pacto, criaríamos juntas en amor y desafío. Pamplona nos recibió con otoño melancólico, hojas cayendo como confeti de un sueño. La librería prosperaba con lecturas queer, Gabriela dirigía talleres para jóvenes LGBT, y nuestro piso bullía de vida, ultrasonidos compartidos, nombres susurrados en la noche. Pero el clímax inesperado acechaba en noviembre, cuando una tormenta azotó la ciudad como un presagio bíblico. Truenos retumbaban, relámpagos iluminando las murallas, y Gabriela, en trabajo prematuro, gritó mi nombre desde la cama. No me dejes, Julia. El hospital fue un borrón de sirenas y pánico, horas de agonía, donde su mano en la mía era mi ancla. El bebé, una niña, Elena, por mi madre, llegó al mundo con llanto débil, pero vivo, en medio del diluvio. En esa sala de partos con lluvia martilleando las ventanas, sostuve a nuestra hija,
piel rosada contra mi pecho, y miré a Gabriela, exhausta pero radiante. Somos madres, susurró y en sus ojos vi el fin del ciclo, traición perdonada, secretos disueltos en lágrimas de alegría. Pero el destino, cruel en su ironía, reservaba una cornada final. El invierno de 2017 a 2018 envolvió Pamplona en un manto de nieve que suavizaba las aristas de nuestras vidas reconstruidas, pero no borraba las sombras profundas. Elena, nuestra pequeña de ojos verdes como los de su madre, trajo un caos bendito, noches en vela con biberones calientes, paseos por el parque de la Ciudadela donde los patos graznaban como coro improvisado. Gabriela, recuperada del parto, brillaba con una maternidad feroz. Es nuestra rebelión, Julia. Una familia queer en el corazón de Navarra. Yo, abrumada por el amor nuevo, dejaba la librería temprano para acunarla, sus deditos envolviendo mi pulgar como un juramento diminuto. Parecíamos invencibles, un trío tallado en piedra navarra, resistiendo los vientos contrarios de la sociedad. Sin embargo, la riqueza, esa vieja amante traicionera, regresó susurrando tentaciones. El padre de Gabriela, aún frágil tras el derrame, convocó una reunión familiar en Navidad. He revisado el testamento, anunció en el salón de la finca, rodeado de un pino adornado con bolas de cristal que reflejaban nuestras caras tensas. Todo será tuyo, hija, pero con una condición: administra los viñedos con responsabilidad. No más locuras. Sus ojos, nublados por la edad, se posaron en mí y en Elena, acunada en mi regazo, y traed a la niña a menudo. Quiero conocer a mi nieta. Gabriela dudó, mano en la mía bajo la mesa, pero el lazo sanguíneo tiró: lo haré, padre. Por la familia. Regresamos a Pamplona con maletas llenas de juguetes y un cheque simbólico, pero yo sentía el frío colándose de nuevo, como niebla en las murallas. El conflicto latente estalló en primavera, cuando Gabriela recibió una oferta irresistible: dirigir la expansión de la bodega a mercados internacionales, un puesto que la alejaría semanas enteras. Es por nosotras, amor. Dinero para la educación de Elena, para una casa más grande, argumentaba, ojos suplicantes. Yo, celosa del tiempo robado, exploté: otra vez el dinero. No aprendiste nada de la traición. Lágrimas y reproches llenaron nuestro piso. Elena lloraba en su cuna, eco de nuestro dolor. Tú no entiendes la presión, replicó ella, voz quebrada. Sigo siendo la hija que debe redimir el legado. El malentendido nos separó como un río crecido, noches en sofás separados, silencios que pesaban más que palabras. Buscando salvación, puse terapia de pareja de nuevo, esta vez con una psicóloga especializada en familias no tradicionales. En sesiones bajo la luz tenue de un consultorio en el barrio de Iturrama, desenterramos capas: mi miedo al abandono, arraigado en la muerte temprana de mi madre, su culpa filial, un yugo de generaciones. El amor requiere vulnerabilidad, nos guiaba la terapeuta con acento catalán suave. Gabriela confesó: tomo perderte como perdí a mi madre, por elegir mal. Yo admití: tomo que la riqueza te vuelva fría como en nuestros peores días. Lágrimas colectivas forjaron un pacto: límites claros, viajes mensuales solo nosotras dos, priorizar lo humano sobre lo material. El verano trajo un respiro con los Sanfermines, ahora teñidos de madurez. En lugar de correr, organizamos un picnic familiar en las afueras, con Elena gateando sobre mantas rojas. Gabriela, con pañuelo al cuello, me besó bajo un roble centenario: aquí empezó todo, mi esposa. Y aquí renace. Pero el clímax inesperado irrumpió en agosto, durante unas vacaciones en los Pirineos. Una tormenta atrapó nuestro refugio de montaña, relámpagos iluminaban la cabaña, y Gabriela, pálida, confesó el secreto final: meses atrás, en un momento de debilidad durante una reunión familiar, había besado a Ignacio, un lapsus alcohólico, juraba, nacido de la presión. No fue nada, Julia. Solo un error. Pero te lo oculté por miedo. El mundo se derrumbó: rabia, traición revivida, gritos que ahogaron el trueno. Me llamas esposa y me apuñalas de nuevo, aullé, huyendo a la lluvia torrencial. Corrí por senderos embarrados, el agua empapando mi alma, hasta un claro donde las montañas se erguían como jueces mudos. Gabriela me alcanzó, resbalando, cayendo a mis pies: perdóname, por Dios. Fue un instante de vacío, no deseo. Nos abrazamos en el lodo, sollozando, la tormenta lavando pecados. Somos humanas, imperfectas, susurró. Pero nuestro amor es el milagro.
En esa noche de catarsis el perdón brotó, no fácil, sino ganado en el barro de la verdad. Regresamos transformadas con Elena esperándonos en brazos de una niñera, un recordatorio de lo que valía la pena salvar. El otoño nos regaló claridad. Gabriela rechazó el puesto directivo optando por su ONG, vendimos parte de la herencia para fundar una librería Café Queer en el Casco Viejo, un espacio de palabras y vinos justos. Su padre, visitándonos con bastón, jugaba con Elena y murmuraba, «Has elegido bien, hija». Ignacio desapareció en el olvido, un fantasma disipado. Nuestra boda en diciembre bajo nieve navideña fue íntima, en la capilla de San Saturnino, con amigas y familia selecta, votos susurrados en euskera y castellano, en la salud y en la tormenta, seré tu esposa. Hoy, en los días más luminosos de Pamplona, miro a Gabriela acunando a Elena junto al Arga, y sé que el amor no es un río sereno, sino un torrente bravo, con cornadas, secretos y redenciones. Hemos herido, perdonado, crecido en la tierra fértil de Navarra. No es un final de cuento, la riqueza aún tienta, los juicios persisten, pero es humano, profundamente nuestro. Y en cada beso robado bajo las murallas, renuevo mi fe, el amor como España, es pasión eterna, teñida de drama y luz.